Keluar melalui pori-pori kulit. Paluah tu, baunyo bau minyak parfum kasturi. Ado di HP nyo pun urang nyo iklankan. Ado ndak ibu-ibu mambali parfum kasturi tu? Ado? Kalau ado tu KW tu. Palsu, ndak ado di dunia kasturi tu doh. Hanya dalam baun itu paluah awak. Paluah nan bekas makanan tadi. Jadi, kito ndak paralu mambawa alat-alat lain ka sarugo tu. Ndak paralu. Untuak hiasan badan awak, ndak paralu. Muko ko bercahaya karena iman yang dibangunkan oleh Allah, cahaya di atas cahaya. Awak ndak gaek-gaek tu doh lai. Iya kan? Nan sakik lutuik, nan urek tasapik, kolesterol, darah tinggi, mato kabua, buak bauban, ndak ado lai. Mudah. Nan kami nan padusi, Bapak Ustaz? Nan padusi satinggi Siti Hawa, 27 meter. Kulik putiah, wajah 19 tahun. Ya Allah. Laki kami sia, Ustaz? Kalau masuak sarugo lo laki ibu nan kini tu, itu jo laki ibu. Ndak nyo cari laki lain, ya Allah. Ah, kami nan laki-laki ko, kalau masuak sarugo lo bini kami, itu jo bini kami. Batambah jo hurun ain. Patang Pak Imam ko baco ayat. Warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان في أحسن تقويم. وهدانا إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، فينبئكم بما كنتم تعملون. وقال أيضا، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. وفي آية أخرى، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتبع الميت في قبره ثلاث، أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان، أهله وماله، ويبقى معه واحد عمله. وقال أيضا: أكثروا ذكر هاذم اللذة، يعني الموت. وقال أيضا: كفى بالموت واعظا. Yang dimuliakan Bapak Pengurus Masjid Nurul Yakin, Bapak-bapak pengurus Masjid Musala Tetangga, Bapak Kepala Desa, pemuka masyarakat, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib, sarato qadhi jo tuangku. Nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Tahu di rantiang nan mancucuak, jaleh jo dahan nan maempok, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, sagantang bareh dikantak, kanyanglah urang sakoloknyo. Satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, ampek musim taraso jo lamaknyo. Itulah bundo kanduang, Pak. Tadi ambo makan jo samalado jariang. Indak bagarak lamak. Mudah-mudahan ibu nan mambuek samalado tadi masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Nan ambo cintoi anak-anak mudo ambo, yang disebut pemuda atau remaja. Nan atinyo gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampik, tabik minyak karano kampo. Tapi anak bujang kami ko parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Anak kamanakan kami nan padusi, urang Bengkulu manyabuik tino. Anak gadih sibiran tulang, buah ati limpo bakuruang, tali niaik labuahan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo, Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Kutiko ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato cincin maniak balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sakolah, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu? Ha, nan iyo. Oh iyo, pangganti awak. Cubo ibu ulang baliak sajak nan ambo baco tadi. Ndak bisa dah? Adangan sajolah. Ya kan? Nyo ustaz nan bacaramah, nan mandanga jamaah. Ambo diagiah judul Bekal untuk Dibawa Mati. Nah, mako ayat nan ambo bacoan tadi, Pak, Surah Al-Jumu'ah, Surah Luqman. Itu ayat yang berkaitan dengan mati. Ba mangko itu judul dimintak dek Pak Pengurus, ya kan, ambo ndak tahu sia nan mausulkan, karano pengurus ko ka mati. Ustaz ka mati, jamaah ka mati. Ndak ado kito nan tak ka mati. Ya kan? Hidup di dunia ini hanya sebentar. Menurut ibu dan bapak, kiro-kiro ma nan ka lamo awak iduik di dunia ko jo dalam kubua? Nan lalu sajo kito caliak tu. Ndak usah Nabi Adam. Nabi Muhammad sajo. Itu jarak jo baliau, awak jo baliau, lah 1500 tahun labiah. Baliau maningga umua 63. Alah bara tahun nyo dikubua? Lah 1437. Untuang sajo nyo nabi. Ko urang kolok lah mangaratai di karateh malaikat. Sabab ndak sadonyo ambo yakin urang kolok ko taat. Samo jo kampuang ambo di Baso. Nyo lai urang Islam sadonyo, tapi ado nan tak sumbayang. Siko kikir, Pak? Ado nyo? Apo lai awak manusia biaso ko mangaku Islam, ndak salat, indak puaso, manjua anjiang lo karajo. Iya kan? Tu marasai dalam kubua tu. 1437 tahun, iya kan? Marasai dalam kubua diazab dek mereka. Hidup di dunia hanya sebentar. Nah, itu mungkin dasarnyo mangko diminta, ya kan? Judul kaji malam kini, Bekal Menghadapi Kematian. Kita artikan ayat tadi. Bisakah kita lari dari kematian? Kita lihat ayatnya. Kalau ambo se mangecek bisa, tu ndak mungkin. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apo dalilnyo? Bisa awak lari dari kematian? Ndak ada dalilnya. Tapi tidak bisa lari dari kematian, ada dalilnya. Qul. Kalau qul tu pangka ayat, sia nan nyo suruah dek Allah tu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kepada beliau diturunkan Al-Quran. Sampaikanlah, ya Muhammad, sesungguhnya manusia tidak bisa lari dari kematian. Ya kan? Kalau urang alun namuah mati, Itu biaso sajo. Alah namuah mati, Bu, alun lai. Anak ambo limo, Ustaz. Ciek kuliah, duo di SMA, ciek di sanawiyah. Nan bunsu nan dapek buah salek, lah 10 taun ndak ka baranak, ambo lai baranak lo ciek lai. Alun masuak SD lai. Lamo baban ka ambo jujuang lai, Ustaz, ndak amuah ambo mati lah. Tu kalau ditanyo. Saya tahun 1985, baru 2 tahun balajar jadi mubalig, tu diundang urang ka Sungai Sariak, ujuang Gunuang Pariaman. Manga tu, mamperingati, kalau di urang sinan namonyo mauluik. Iya kan? Sudah tu mahaluik. A nan dialuik sudah tu, gulai kambiang jo nasi, lamang jo durian. Iya kan? Jadi mauluik dan mahaluik. Sebenarnya yang tepat namanya itu apa? Sirah Nabawiyah. Mambaco sejarah Nabi. Tapi urang awak lah baturun batamurun dikecek ni tu, kalau ditagahan berangnyo ka awak. Iya kan? Ambo diduduakan di ateh kasua sari tu. Sudah itu, hari Jumaik disuruah lo jadi katib. Tapi ndak buliah jadi katib tu manuruik ambo. Ado bukunyo suruah baco. Bahaso Arab sasadonyo. Baco buku tu. Tu batungkek. Tu pakai jubah, pakai sorban. Lah bantuak aji jadi-jadian ambo kutiko tu. Tapi sabalun khutbah tu, ado ceramah pendek 15 minik. Sabalun wakatu masuak. Sebab menurut pendapat orang itu, khutbah termasuk salat. Makanya tidak boleh berbahasa Indonesia. Ibu-ibu, bapak-bapak setuju ndak? Ambo indak lah, tapi baa lah, tibo di kandang jawi kutiko tu malah malanguah. Nyo ambo nyo suruah jadi katib. Baliak. Kalau awak mangecek jo bahaso nan tak tantu di urang, itu bisa miscommunication kecek urang Piaman. Aku ado curito. Samaso Japang, nagari awak ko kan dijajah dek Japang 3,5 tahun. Nan ma nan lai takana sejarah, tahun bara Japang tu masuak ka Indonesia? Tahun 42. Painyo tahun 45. Urang Payokumbuah, ma lai urang Payokumbuah tu lah. Kan di pasa manggaleh galamai. Japang ko pai ka dalam pasa. Ah, kecek ibu-ibu manggaleh galamai ko, "Bolilah wan." Balilah tuan. Iyo, itu maksud Kumbuah kan? Tu ndak tantu di Japang mano. Iyo kan? Batanyo lo nyo jo bahaso inyo, nyo angkek galamai tu jo tangannyo, "Korewa na desu ka?" Jo bahaso Japang lo, "Iko a nan ibu jua ko?" Nah, tu bahaso awaknyo. Ah, kecek urang Payokumbuah ko, ko galamai ndak nan koreh ko doh tuan, ko nan lombuak ko kecek. Lai nyambuang bahaso tu. Berang Japang ko, bagero cek. Ah, cek urang Payokumbuah ko, ndak bagulo doh wan, basoka cek. Amo dek itu lah kiro-kiro nan ka mandanga urang Kolok bakatubah bahaso Arab, ndak ka mangarati. Jadi, sasudah khutbah tu dibaolah ambo makan ka rumah urang tuo nan kutiko tu umuanyo lah 124 tahun, pansi. Tapi ndak pikun. Membaca Al-Quran tidak pakai kacamata. Ah, kato baliau ka ambo sasudah makan, "Ustaz urang ma?" Ambo tahun 85 tu, Pak, sapo umua ambo baru tu? 34. Mudo tu. Ambo urang Baso, Mak. Kabupaten Agam. Adek urang tu pangecek, batanyolah ambo, "Mak, iyolah 120 umua Mak?" "Iyo." "Masih Amak mintak umua panjang?" "Iyo." "Baa itu, ado cucu ambo nan bonsu. Rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Si bonsu ndak baradiak lai, sabuang salapeh ari patang. Nyo kuliah di Fekon Unand. 6 bulan lai ka diwisuda kecek e. Ambo ingin mancaliak inyo diwisuda tu. Lai ka talok dek Mak ka Padang, lai kalau oto lai bajalan ndak?" je. "Sasudah wisuda cucu Amak tu, Amak mintak juo umua panjang lai?" "Iyo." "Kok dapek karajo nyo, bagaji nyo, balian ambo tembakau sugih," je. Urang gaek tu pasugi, tandonyo memang ado, merah giginyo. "Lah karajo cucu Amak tu nyo balian Amak tembakau sugih, mandoa mintak umua panjangnyo Amak lai?" "Iyo." "Baa tu, mancaliak juo ambo nek e, supayo cucu ko basandiang jo anak daronyo di palaminan. Anak daro jo marapulai bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ingin bana ambo mancaliak cucu tu babini." "Alah dapek bininyo, mintak umua panjangnyo Mak lai?" "Iyo," je. "Kok dapek manggendong cicik lo ambo. Cicik ambo lah 70. Ah, tambah jo itu 71. Kalau ambo tanyoi urang tuo tu, malaki pagi lai ambo matinyo." Ha? Ha, indak. Ah, itu, Pak. Kita ini seperti itu semua. Kalau ditanya, tapi bisakah begitu? Tidak. Tafirruna minhu. Engkau tidak akan bisa lari dari kematian itu. Fa innahu, maka sesungguhnya, innahu, hu, kematian itu akan menjumpaimu. Dalam ayat lain, "Walau kuntum fi burujim musayyadah." Walaupun kamu bersembunyi di dalam benteng yang kokoh. Ambo kalau pai ka rumah kakak ambo ka Pondok Pinang, namonyo Jakarta, tu di sabalahnyo Jalan Ciputat, di sabalahnyo Pondok Indah, tu rancak tampek maraton. Ambo caliak rumah urang sinan, paganyo tinggi-tinggi. Jadi ambo berkeyakinan, dek urang ko samo-samo sibuk, mungkin samo sinan tingga ndak bakatahuan. Lah satinggi itu paga batambah lo jo kawek baduri baguluang-guluang. Kiro-kiro tambek ndak malaikat maut masuak ka sinan? Ndak tantu dek malaikat maut tu. Diasiang lo anjiang bagak sinan ciek. Iya kan? Diagiah kawek baduri puncak paga tu, malaikat maut ka masuak juo. Yang akan kita pikirkan apa di ujung ayat itu? "Fa innahu mulaqikum, summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah." Engkau pindah dari alam nyata ini ke alam gaib. Akan dikabarkan kepadamu hasil-hasil kerjamu seumurmu di dunia ini. Pernah ndak ibu mancilok tarompa di musajik? Ah, tu dipacaliakan nanti di akhirat kalau ndak tobat. Mancilok celeangan musajik, mancilok cubadak masak urang. Iya kan? Semuanya tercatat. Akan diperlihatkan kepada kita. Dan kita tidak dirugikan oleh Allah. Sudah tu alai. Tidak tahu dengan pasti salah seorang diri, barana tinggi ilmu apa? Profesor, doktor, M.Sc., M.Si., S.H., M.H., M.A., M.Ag., alai, detail. Apakah orang itu benar-benar tahu apa yang akan diusahakannya besok? Tidak. Acang-acang, rencana, planning, itu nan bisa. Apakah acara yang direncanakan itu akan jadi? Itu yang tahu Allah. Kemudian juga tidak akan tahu dengan pasti salah seorang diri di bumi mana dia akan meninggal. Ndak tahu urang tu doh, Pak. Ado garin musajik di Pangamiran urang Aceh. Matai namo nagarinyo. Aceh. Jadi garin, nyo kreatif lo. Manga? Mamaliaro puyuah. Mampataluan puyuah. Nyo hafal Quran. Diambiaklah dek urang sinan ka minantu. Jadi, ibu-ibu, kalau ado garin musajik, jan dilapehan. Ambiak ka minantu, pin nan alun babini. Bukolah bini ko. Sabab, satau ambo ko, urang musajik ko kan banyak baibadat. Jadi, aura positif banyak di musajik ko. Iya kan? Ditelepon ambo, "Buya, lai takana Buya jo ambo, dek ustad ko ma ka takana jamaah sabanyak ko ka?" Di jamaah nampak se ambo tadi lah, ko ustad nan di YouTube tu mah tahu tu. Iya kan? Di ambo mah kenal ambo jo urang banyak. Ambo garin di musajik Jabal Nur Seberang Padang dulu, Buya. Kini ambo lah jadi kapalo kesra di Solok. Kami undang mangaji Buya ka Solok. Banyak garin-garin musajik ko, Pak. Jadi kamenag, jadi penyuluh agama. Iya kan? Jadi kalau ado garin musajik, walaupun nyo alun salasai kuliah, jan dilapehan. Lai tadanga dek ibu tu. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, dan juga ada juga karena ajal itu, garin musajik maningga sadang salat. Ada terjadi. Atau imam masjid. Jadi, meninggal itu bisa dalam beribadah, bisa melalui sakit yang lama, bisa ndak tarago sakik. Ya kan, si anu mati dah, sabanta ko domino dah, duo kali nyo manang je. Akhirnyo rumah mati, entah nyo mati domino tu, nyo baco kutiko mati tu, entahlah. Nyo urang mati ko jo kabiasaannyo, Pak. Dibiasokanlah karajo nan baik-baik, jan nan buruak-buruak. Itu takana ka mati. Ambo urang paburu tu nan cameh, mokok manyalaknyo ka mati tu. Jadi, kematian kita ndak tahu. Lah, curito ambo kan garin urang Aceh tadi. Dapeklah dinyo jodoh di Pangamiran. Sabalunnyo tu minta izin ka urang tuonyo lo, kirim susurek. Nah, urang Sumatera Barat tu gudang agamo. Aceh ko nomor duo dari sinan dulu. Sumatera Barat tu nomor satu. Pilihlah di kamu nama nan katuju gadih sinan. Amak izinkan, tapi amak ndak bisa pai ka sinan, nak. Baiko sudah nikah waang, bawo kamari. Amak kiriman ongkos. Jadi izin lah dapek nyo nikah. Satahun sudah tu, bapak-bapak, ibu-ibu, takana lah dinyo mambawo bini ko ka Aceh. Bawo sadonyo, mintuo ang kaduonyo, adiak bini ang, kakak bini ang, kalau ado pamannyo, bawo. Duo oto, Pak. Di otonyo pai. Kaum muslimin sadang makan pagi di Aceh tu, ari gampo. Tahun 2000 bara tu? 2004. Gampo Aceh. Iya kan? Sudah tu aia lauik susuik. Urang ma tahu tsunami ko lah, nyo ndak tiok ari datang tu mah. Aia susuik tu barabuik urang maambiak ikan. Sudah tu tibo ombak gadang. Kasadonyo inyo, mandehnyo, ayahnyo, mintuonyo, bininyo, ipa bisan nan nyo bawo ka sinan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau awak ka mati ka suatu daerah, nyo buekan awak acara dek Allah ka sinan. Lai tahu urang tampek matinyo di ma ka mati? Indak. Apak tahu puta-puta siko se nan tingga di kampuang ko, mati alun tahu deh. Alun tahu. Ah, itu nan disampaikan Allah. Makanya kita harus siap dengan bekal yang akan dibawa mati. Sebab mati itu bukan tempat terakhir, kubur, tempat transit. Jadi, dalam menyampaikan agama ini, kaum muslimin, memang banyak urang nan ka tasingguang. Dek larangan agamo tu. Ndak buliah minuman kareh, ndak buliah bajudi. Ya kan? Kiro-kiro lai sanang ati urang bajudi disampaikan itu? Ndak. Ndak buliah bazina, ya kan? Lai sanang ati urang bazina? Ndak. Ndak buliah korupsi, lai sanang ati urang korupsi? Ndak. Jadi, kaji ko memang balawanan jo hawa nafsu sacaro umum. Tapi, jahek ko nafsu tu sadonyo? Ndak. Ada namanya nafsul amarah, ada namanya nafsul lawamah, ada nafsul mutmainnah. Kalau lah jadi nafsul mutmainnah tu banyak diundang dek Allah ka dalam sarugo. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Ha, diundang ka sarugo dek Allah. Tapi nafsunya sudah menjadi nafsu yang tenang, nafsu yang taat, nafsu yang patuh kepada Allah. Kaum muslimin, pernah salah seorang bertanya kepada Khalifah Umar bin Khattab. Urang nan batanyo tu namonyo Ubay bin Ka'ab. "Khalifah," "Iyo," kato Umar bin Khattab, "ambo ka batanyo ciek. Apakah sebenarnya definisi dari takwa itu? Tolong tunjukkan saya." Pertanyaan orang ini dijawab pula oleh Umar bin Khattab dengan pertanyaan. Apa kata beliau? "Saudara Ka'ab, pernahkah Anda berjalan di dalam onak dan duri?" "Pernah." Duri rukam, duri dadok, duri ransam, duri anau. "Apakah Anda punya alas kaki?" "Tidak." "Kemudian, kenakah kaki Anda tertusuk oleh duri itu?" "Indak." "Kenapa?" "Saya berhati-hati sekali. Jangan tertusuk, gores saja tidak." Dengan jawaban seperti itu, engkau telah menjawab sendiri pertanyaan kamu tadi. Orang takwa itu orang yang selalu berhati-hati agar tidak berbuat maksiat. Orang takwa itu agar berhati-hati selalu apa yang diharamkan Allah dan apa yang dihalalkan. Jadi berhati-hati deh. Yang hati itu di mana letaknya? Di dalam dada kita ini. Dalam bahasa kita namanya jantung. Bahasa Arabnya ada disebut fuad, ada disebut qalb. Dia sejengkal di bawah tulang dada kita ini. Maka untuk jadi orang takwa, berhati-hati. Kuncinya apa? Pertama, tinggalkan yang haram, kerjakan yang halal. Ambiak punyo awak, tinggaan punyo urang. Karajoan suruah, antian tagak. Itu se kuncinyo. Tapi itu yang berat. Berat sekali mengerjakan itu. Kenapa? Karena kita diganggu oleh iblis. Dan satu lagi, iblis itu dapat izin dari Allah. Tolong panjangan umua ambo sampai hari kiamat, ya Allah. Fa innaka minal munzarin. Sesungguhnya engkau akan dibiarkan hidup sampai hari kiamat. Bukan itu saja, engkau akan diberi kesehatan. Engkau tidak akan pernah pikun seperti manusia. Istanamu di tengah laut. Lai ado urang di tangah lauik istananyo? Ndak ado, Pak. Ah, iblis diizinkan dek Allah di sana. Bisa dia tinggal di sana. Jadi, kok ingin kunjungan kerja ka istana iblis, manyilamlah ka dalam lauik. Dan iblis tu ndak pernah sakit. Kalau ndak picayo, ibu-ibu, di Sawahlunto ko ado ndak rumah sakit? Lai. Pai ka rumah sakit tu, mancaliak-caliak kawan sakit tu, babisiak ka parawat tu, babisiak sajo, ndak usah kareh-kareh. Ado ndak iblis dirawat siko, yo? Pasti parawat tu mangeliang, urang tu dirawat sikonyo, Pak, ndak ado iblis. Baa kok ndak ado, iblis tu sehat selalu. Jadi, semakin hari, semakin bersemangat dia mengganggu kita. Ado lo nan batanyo, "Ustaz, kok sampai awak jadi urang takwa yang hakiki tu, apo hadiah Allah ka awak?" Kito baco surek Ali Imran ayat 133. Urang takwa tu, Pak, ndak urang taat sajak ketek doh, Pak. Kalau urang taat sajak ketek tu, nabi se nan ka masuak sarugo tu nyo. Nabi ndak ado babuek kakaliruan sajak ketek, Pak. Ndak ado. Jadi, nabi tu ndak pernah mancilok cubadak masak urang. Ya kan? Kalau awak manusia biaso ko kan ado se. Rasonyo ndak baa se, ndak ado. Masak jambu parawira, lamak se awak maambiak. Ya kan? Ah, Nabi ndak pernah tu. Apokoh Nabi tu ndak bakawan-kawan maso keteknyo jo samo gadangnyo? Lai. Partamo, kawan baliau tu, dalam umua 5 tahun sampai, sajaknyo manyusu lah, sampai umua 6 tahun. Sia? Anak urang nan manyusuan baliau, Halimah. Bakawan. Lah bujang-bujang, lai bakawan nyo jo kawannyo samo bujang, lai. Pernah Nabi tu talambek pulang, Pak. Nyo tanyo dek pamannyo Abu Thalib, "Muhammad, baa kok talambek pulang?" "Ambo dibawo dek kawan mancaliak band tadi, Pak." Antah tuak band hari tu ndak ado jaleh, pokoknyo musik. "Apo-apo lagunyo, Nak?" kecek Abu Thalib. "Itulah, Pak. Tibo sinan mato ambo lansuang takantuak. Ndak ciek jo lagu tu nan jaleh dek ambo." Ah, kalau Muhammad nan kini mandanga kaji ko nyo lalok. Mandanga band ko nan tagak jo lah diadoan konser ko. Ma nan rami jo urang ngaji ko? Itu. Jadi narako bapaga paneran, sarugo bapaga duri. Acu tu Nabi tu dipaliaro dek Allah, Pak. Nyo bawo dek kawannyo mancaliak musik tu, ya kan? Tibo-tibo nyo lalokan dek Allah. Alah, ndak tadanga nyo lagu tu cieknyo. Indak di ma kampuang tu doh, Pak. Di kampuang ambo dulu samaso ambo ketek, ado tukang dendang saluang panjang ko, Mak Ajih namonyo, Pak. Mak Ajih Sutan Sati, kini lah maningga, ndak ado lai. Itu kalau inyo diundang bapak-bapak, sampai subuah urang baitu se mandanga. Kalua taruih pitihnyo mintak lagu tu. Tapi kalau di musajik ko, Pak, lalu katidiang jo pura-pura lalok. Pindah siko dari tampek lain. Mamintak tuka lagu tu kalua taruih pitih, Pak. Mudiak arau, kalua pitih. Kamang pai bakayu, kalua pitih. Lubuak Sao, kalua pitih. Bara pitihnyo abih sajak sanjo sampai parak siang untuak mintak lagu. Lai ado pahalonyo? Indak. Itu hebatnyo iblis mampelesetkan awak. Tapi kalau katidiang infak, bacari sen mukte 1000. Ya kan? Ah, lai jo lah tu, nan pura-pura lalok ko katidiang lalu ah. Ya kan? Apa ka sampai ka darajat takwa? Nah, kito caliak, urang takwa tu urang taat-taat sarupo Nabi sajak ketek tu, se, Ustaz? Ndak. Apa tandonyo dek Ustaz? Allah manyuruah kito sadonyo, Pak. Awak kan badoso sado ko. Manga disuruah dek Allah, "Wasari'u." Itu bahaso awaknyo, bersegeralah. Manga? Minta ampun ka Tuhanmu. Jadi, Allah bara nan ka gadang doso awak, basadio maampunkan. Tiangnyo di awak tu nyo amuah ndak minta ampun. Kalau lah minta ampun, ndak dibuek doso tu lai, kito baramal saleh, ya kan? Itu kita lah masuak kalompok urang takwa. Ikhlas. Urang takwa apa? "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Akan dimasuakkan ka sarugo nan lawehnyo salaweh langik jo bumi. "Uiddat lil mut-," Jadi, urang takwa tu ndak ado tampek dinyo di akhirat nanti kecuali sarugo. Kito taranglah saketek, a bedanyo sarugo ko jo Sawahlunto jo Kolok. A bedanyo baso jo di kampuang ambo, kampuang ambo di baso, Bu. Pi makan ambo ndak babaso doh. Kampuang se nan di baso. Tadi ayam panggang nasi kotak tu ndak tangguang lamak jo tulang-tulang tu abih tu. Nan tingga kotak nasi tu sajo lah. Jo plastik pambungkuih lado tu. Tu yang ndak mau makan tu dah. Kok tacakiak mau kok. Ya kan? Bah mangko dimakan tulangnyo tu, ndak tulang tu doh. Ado di dalamnyo sumsum. Ah, kalau tibo awak baibadat, bahkan ditutuik jo doa, ah, doa tu kecek Nabi, "Ad-doa tulang sumsum ibadah." Doa tulang sumsum ibadah. Jadi, awak jan ndak mandoa. Mandoa tu sorang-sorang, karano parmintaan awak balain. Ado imam, nyo mandoa minta anak, lah 10 tahun ndak nikah. Eh, 10 tahun nikah, anak alun dapek lai. Ah, jadi doanyo doa minta anak. Awak nan di lakang, KB Lestari, lai manyambuang doa tu. Ndak, Pak, tu kan rancak sorang-sorang tu mandoa. Permintaan awak babeda, beda. Iya kan? Imam ko minta anak, awak lah KB, diamin ajo doanyo, ah, baranak bini je lai. Jadi, ndak ado tampek di akhirat nanti untuak urang takwa kecuali sarugo. Ambo bajanji tadi, a beda sarugo. Ko kecek Nabi, wah, ndak kecek ambo doh. Kini bamacam-macam kulik awak. Yo, ado nan itam, ado nan kuniang lansek, ado nan putiah sarupo rabuang bakubak, ado nan sawo matang. Nanti di dalam sarugo, kulik awak putiah sarupo Siti Hawa jo Nabi Adam. Jadi, nan kaliang-kaliang kini ko saba sajolah. Jan baketek ati lo. Nanti putiah, Pak. Pi usaho masuak sarugo. Caronyo, Pak, jadi urang takwa. Nah, baitu jo tinggi awak bavariasi. Ambo 160-an. Ado anak muda patang di Batam, kironyo samo ayahnyo jo karajo jo ambo. 192 tingginyo, Pak. Nanti urang di akhirat masuak sarugo, tingginyo samo jo Nabi Adam. 60 hasta sama dengan 37 meter. Coba ya, Pak. Di sarugo tu rumahnyo gadang-gadang nanti tu, Pak. Sabab panduduaknyo gadang-gadang. Wajah awak, ini awak kan lah gaek, sarupo ambo kan lah gaek, Pak. Apak nan saumua jo ambo, 70, tu ndak bisa dikecek mudo tu doh, Pak. Lah inyiak urang ka awak tu. Ya kan? Mudo baliak bantuak urang umua 25. Ado ndak nan lah tangga gigi? Lah batuka lo jo gigi palsu, lah bitu se makan kacang tojin lah. Ya kan? Nanti nyo buek dek Allah gigi asli baliak. Indak sakik-sakik, makanan lamak lah, lamak, tapi indak buang aia. Ndak sakik awak tu, Ustaz. Makan lamak-lamak, awak ndak buang aia. Kalau di dunia, iyo, Pak. Bisa baoperasi paruik tu, bakaluan usus siko. Iya kan? Kalau buang aia lo urang di sarugo, tu ado lo tukang barasiahan WC, tu karajo lo urang baliak. Urang sinan ndak ado diagiah baban dek Allah lai, manarimo nikmat sajo. Jadi, kama painyo makanan nan tak paguno di tubuah? Kalau kini kan jadi apo? Kotoran. Nanti jadi paluah. Urang modern manyabuik keringat. Bahaso lamonyo paluah. Nan ka dimakan cucua paluah awak lah, jan punyo urang. Itulah bana nasihat urang Minang, Pak. Ni, cucua paluah awak. Keluar melalui pori-pori kulit. Paluah tu, baunyo bau minyak parfum kasturi. Ado di HP nyo apo urang nyo iklankan. Ado ndak ibu-ibu mambali parfum kasturi tu? Ado? Kalau ado tu KW tu. Palsu. Ndak ado di dunia kasturi tu doh. Hanya dalam baun itu paluah awak. Paluah nan bekas makanan tadi. Jadi, kito ndak paralu mambawa alat-alat lain ka sarugo tu. Ndak paralu. Untuak hiasan badan awak, ndak paralu. Muko ko bercahaya karena iman yang dibangunkan oleh Allah, cahaya di atas cahaya. Awak ndak gaek-gaek tu doh lai. Iya kan? Nan sakik lutuik, nan urek tasapik, kolesterol, darah tinggi, mato kabua, buak bauban, ndak ado lai. Mudah. Nan kami nan padusi, bara, Pak Ustaz? Nan padusi satinggi Siti Hawa, 27 meter. Kulik putiah, wajah 19 tahun. Ya Allah. Laki kami sia, Ustaz? Kalau masuak sarugo lo laki ibu nan kini tu, itu je laki ibu. Ndak nyo cari laki lain dek Allah. Kami nan laki-laki ko, kalau masuak sarugo lo bini kami, itu jo bini kami. Batambah jo hurun ain. Patang Pak Imam ko baco ayat. Al-Waqi'atu. Nah, hurun ain tu bidadari. Bidadari yang diciptakan di sorga tu. Ndak pernah tangannyo batanam padi. Ndak pernah manakiak gatah. Ndak pernah bakuli di lubang batu baro. Tangannyo aluih diciptakan dalam sorga. Siapa dia? Azwajum mutahharah, jodoh yang suci, ndak pernah dibawa-bawa anak bujang lah. Sambilan banyaknyo tu, Pak. Jadi saba sajolah babini ciek ni. Ni tadanga, Pak, tu. Sambilan gantinyo di sarugo tu, Pak. Di dunia ko babini banyak, ndak tabiayai dek awak doh, Pak. Badoso awak tu nyo. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Batusangka, iduik paik bini baduo, akienyo lalok disuruah tingga. Baitu bini nan tuo mausia karano ndak diagiah balanjo. Bini nan mudo mausia lo karano ndak dapek bala, lalok se disuruah tingga lai. Disuruah iko ka tingga jadi imam, ndak pandai azan ndak. Ndak pandai mangaji, ndak pandai lai lanteh kan, sapatu tingga sajik. Indak suruah tingga tu. Ha, kawan sinan lawak, mingkaruang, lipeh. Kapuyuak. Nah, tu surga. Lawehnyo bara sarugo tu? Saluas langik. Langik bara lampih? Tujuah. Langik tu, Pak, nan dunia awak kini, tampek awak iduik ko, di atehnyo ado langik, tu disebut langik dunia. Kemudian langik di atas itu, nyo lingkup bumi jo langik awak nan partamo ko. Langik nan kaduo. Langik nan katigo, nyo lingkup lo langik nan kaduo. Langik nan kaampek, nyo lingkup sampai ka bawah. Langik nan katujuah, melingkup seluruh langit yang di bawah. Di langit yang ketujuh itulah terletaknya surga. Nah, dulu urang bapikia, di langik nan katujuah sarugo tu, Ustaz, awak dikaluaan, dikubua, di tampek awak kubua sari, baa caro naiak ka ateh. Tu ndak karajo apak tu, jadi pikia itu. Tu karajo Allah. Awak dikaluaan, dikubua, dikubua sari di bumi dah. Kalau masuak sarugo, ka ateh langik, baa naiak ka ateh, nah, tu jan sato lah mikia itu. Nan ka dipikia ibadat sajo, baa mambawa ka sinan. Ibadat yang disebut amal saleh. Itu sajo nan ka dikarajoan. Kalau sato awak maurus karajo Allah, ndak taurus dek awak, Pak. Paniang. Paniang, Pak. Ndak bisa. Allah itu zat yang maha kuat, yang maha kuasa. Ada namanya kuwah, ada namanya matin, ada namanya qadir. Kita ini lemah. Tapi ada ilmu namanya ilmu astronomi. Walaupun ilmu tu ndak bisa pasti, Pak, karena ilmu manusia, ya. Kato urang astronomi, laweh langik jo bumi atau laweh sarugo itu 30 miliar tahun perjalanan cahaya. Kito ambiak cahaya lampu ko sajo, Pak. Kito padaman lampu awak di musajik ko kini kasadonyo, ah. Sudah tu diiduikan baliak, bansua-ansuanyo tarang ndak? Indak, Pak, lansuang tarang. Apalah kecepatan cahaya itu? 3.337 meter, kilometer per detik. Ndak per jam doh. Dibuek pesawat untuak mangaliliangi sarugo sacapek itu, baru dia bisa menyelesaikan 30 miliar tahun. Kalau urang disuruah jadi sopirnyo, lai bisa. Urang umua 70 sajo lah geroh. Caliak lah ambo dek Pak ini, Pak. Jangguik bauban, bulu mato bauban, sisunguik bauban. Ado. Sunguik ko ndak nampak, nah, dek bacukur. Nyo lah bauban sado, Pak, Bu. Nah, jangguik kan nampak. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo, amal saliah nan ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Baa ko bapanjang lo jangguik, Ustaz? Ado gunonyo, Pak. Elok pulo barumpuik panjang, ka makan jawi balang tigo, elok lo bajangguik panjang, salemo jatuah di tampuangnyo. Tu sakurang-kurang. Malaki awak maambiak tisu, eh. Lah tu panjang lah jangguik. Jadi, urang takwa pasti masuak sarugo. Sudah tu lah, ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin. Cari jalan untuk mandakekkan diri ka Allah. Untuk mancapai takwa, kemenangan tu. Urang takwa tu kan urang menang tu. Awak kan ndak ado nan ingin kalah. Judi haram, tapi urang ingin jo manang, Pak. Padahal hasianyo haram. Urang pajudi tu ingin jo manang, Pak, ndak ingin kalah. Urang pacu lari, cako itu jo ingin jo manang. Ndak ado urang yang ingin kalah. Tapi kemenangan menurut Allah adalah kemenangan yang orang itu sampai ke derajat takwa. Kalau sesuai jo judul tadi, takwa yang hakiki artinyo yang benar-benar hakiki itu, yang benar-benar takwa. Ciri-cirinyo, ciri-cirinyo lai. Pertama, allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang selalu menafkahkan hartanya, baik ketika sempit maupun ketika lapang. Iduik awak tu kan ado sampik, ado lah. Kalau tibo di pagawai, kini tanggal bara ni? Nah, tu sadang sampik kini, Pak. Pagawai, bulan tuo namonyo. Iya kan, sababnyo gajian tanggal 1 bisuak. Labiah-labiah nan lah tagadai lo SK. Karano utang banyak lah itu sajo, manarimo gaji amplop sajo tingga lah. Nah, itu sajo. Kalau urang ka sawah ka ladang, padi dimakan mancik, lado dipianggang, jaguang abih dikaro. Ya kan, dipaliaro ayam pancarak talua, dipaliaro jawi mati mudo, bini dilarian urang. Batimpo musibah. Jadi, bara lah ka sampik iduik, urang takwa, nyo sadionyo pitih gak saketek untuak infak. Nan tak putuihnyo bainfak. Kalau dapek sabalunnyo salat subuah, kok dapek. Pokoknyo tiok ari lah ado infak. Sudah tu lah, wal kaziminal ghaiz, sanggup mengendalikan marah. Ya kan? Ibu kok talambek suami pulang, ibu-ibu muda, ibu-ibu gaek kok kapilo pulang, ini lakinyo ndak bahasa dia. Laki ko lah gaek lo, ndak mungkin kan hati anak gadih kanyo. Jan diberangan, tahan berang. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.